Tervist! Mina olen Kerli. Ja mina olen Rebane. Te vaatate Tudeng TV uudistesaadet ja tänased teemad on teie ees. USA saatkonnas kuulutati välja Eesti-Ameerika innovatsiooni auhinna võitja. Tallinna Ülikooli kampusesse jõudsid pandipakendikastid. Uus aasta tuleb teist korda. Raadio 2 aasta hitti galal said selgeks raadiomaastiku telgitagused. Eksperimendis uurime, kuhu on Tudegil soodne reisida. Vaatame lähemalt. 23. jaanuaril kuulutati välja Eesti-Ameerika innovatsiooni auhinna võitja. Sai selgeks, et idufirmade edule panevad aluse nii innovatiivse mõtteviisiga inimesed kui suurepärane idee. Eesti-Ameerika innovatsiooniauhind anti välja juba 3. korda. Sel aastal kandideerisid auhinnale 23 erinevat firmat ja asutust. Innovatsiooniauhinna ja sellega koos 10 000 eurose auhinnaraha võitis seekord mobiilsete maksete lahendustega tegelev ettevõte Fortumo. Teisele kohale maadus kassa- ja laotarkvara lahendustega tegelev Erpli, kes sai auhinnaks 5000 eurot. Äriideede teostamiseks on mitmeid võimalusi ja üha rohkem on Eestis kõneainet pakkumas just idufirmad ehk startupid. Idufirma on ärimudel, mille toodet või teenust ei ole lõplikult välja arendatud ning on pidevas aktiivses arengus. Kas selline ärimudel võiks sobida kõigile ning mis on oluline idufirma läbilöömiseks? Mina soovitan, et kui teil on endal visioon ja nägemus olemas, et siis kindlasti rääkige kui palju oma ideest teistele inimestele ja saate tagasisidet ja üldiselt mina olen näinud, et nii-öelda nõustajate kasutamine ja inimestega rääkimine, et see aitab päris palju edasi. Kui üksi kodus istuda ja ainult üksi pead murda, et siis ei pruugi tulla kõige paremad lahendused. Et selles mõttes ma soovitan alati inimestega rääkida ja see aitab edasi. Inimesed ikka kõige tähtsamad, et kui ideid on hästi palju, aga kui keegi ei suuda neid teostada, siis mis neist ideedest kasu on? Aga kust leiab näiteks häid ja huvitavaid inimesi? Koolist, ülikoolist, muidugi. Mina ise olen selline ettevõtja tüüp, et mulle meeldib alati midagi uut teha ja nii-öelda teostada oma mõtteid. Et selles osas, kui te tahate vabadust, palju tööd teha ja midagi ägedat, et siis kindlasti startup on nagu üks valik. Et kui te tahate stabiilsemat tööd või midagi sellist, et siis on alati võimalus kuskile valitsusasutusse tööle minna või midagi sellist teha, et selles mõttes, et mina olen selline võib-olla rohkem mässaja tüüp ja mulle selline ettevõtja elustiil meeldib. Well, the important thing is to work on something important. You know, if something that either that people need or that people don't know they need but will help them in their daily lives. I mean, you know, what's not important is better ways to take pictures of your cat or better ways to take pictures of your meals that clog the internet all the time. Like these things are not really solving. Look, the world has a lot of problems right now. So pick one that will affect a lot of people and make their lives better, and that's what you need to go after. Maybe you'd do a better job of telling me what is it in the Estonian character that makes them so good at this or so interested. But I think it might have something to do with the success of Skype as just a bunch of guys coming together and coming up with a great idea and then turning it into a multi-billion-dollar product. I mean, that's pretty good inspiration and a pretty good model for people to follow. And I think if you tie that with what seems to be a society that values education, has strong in math, that you put it all together and you get Estonia. Tallinna Ülikool sai hiljuti keskkonnasõbralikumaks. Alanud aastast võib kampuses kohata Eesti pandipakendi kogumiskaste, mis on üks osa rohelise ülikooli projektist. Uus aasta on toonud Tallinna Ülikooli kampusesse salapärased rohelised kastid. Uurisime, millega on tegemist. Sügisel tekkis meil idee, et Tallinna Ülikool võiks tegeleda pandipakendite kogumisega. Siiamaani ei ole seda tehtud ja pöördusime sellega seoses Eesti pandipakendi poole, kes oli lahkesti nõus meid toetama selles valdkonnas. Et nendega koostöös me saime kogumiskaste, mis olid jäänud üle neil üldhariduskoolidest tehtud kampaania raames. Mis eriti mulle head meelt teeb, et selle pandipakendi kogumisaktsioonile tähelepanu juhtimiseks või selle initsieerimiseks ei ole üliõpilaskond tellinud uusi plastikkonteinereid või muid asju, vaid kasutatakse ära
kunagi varasemalt pandipakendi poolt läbi viidud taara kogumise kaste, mis näitab taas sellise taaskasutuse ideed. Praegusel hetkel oleme kastid jaotanud võrdselt Maremaja, Silvamaja, Ursamaja, Terramaja, Nova maja peale. See on väga lihtne, et kastid on suured ja rohelised, torkavad siin hallis maastikul hästi silma ja peal on Rohelise ülikooli märk ja Tallinna Üliõpilaskonna logo. Mida kujutab endast aga Roheline ülikool? Roheline ülikool on Tallinna Ülikooli poolt nüüd käivitatud selline pikaajaline suundumus, et ülikool oleks ressursisäästlik ja keskkonnasõbralik keskkond. Ja see on lihtsalt üks väikene osake sellest, et muuta siis ülikool vähem tarbijaks ja et ta vähem tekitaks näiteks prügi. Ja ma loodan, et see on alles esimene samm eriliigilise prügi või jäätmete tekke käsitlemisel Tallinna Ülikoolis, et sellele järgnevad veel järgmised initsiatiivid orgaaniliste jäätmetega, paberijäätmetega ja nii edasi. Ja nii palju, kui ma olen kuulnud tudengite plaanidest, siis sellised tegevused on ilmselt lähitulevikus ülikooli campuses ka nähtavad. Hiina kalendri järgi algab 31. jaanuaril hobusaasta. Uue aasta vastuvõtmise plaane tutvustavad nii tudengid kui tavakodanik. How do you celebrate Chinese New Year? I don't. Ei olegi mõelnud tähistada. Ma arvan, et ma ei ole seda kunagi tähistanud. Aga ma vaatan kuud. I didn't plan to celebrate it yet, but why not? When is it already? Sellel aastal algab 30. ööl vastu reedet. Siis kui on täiskuu, nagu iga Hiina uus aasta. Et uut aastat ei ole enne, kui on uus kuu. Hiinlase jaoks on see hästi oluline, sest et see on nende kultuur. See paugu tegemine ja ilutulestik üldiselt on selline, mis peletab eemale kurjad hinged. Ja siis seega on järgnev aasta õnnelikum. Eesti vanarahvas ütleb, et päevad pole vennad. Hiina vanarahva tarkus ütleb aga, et aastad on loomad. Mis looma aasta tuleb? The horse. Monkey? No. Hobuse aasta vist oli, aga mina istun siin konkreetselt Hiina keskusukse taga, kuna ma tähistangi juba Hiina aastat. Ja see on minu esmakordne kokkupuude üleüldse Hiina kultuuriga. Istumine siin Tallinna Ülikooli Hiina keskuse ukse taga, et ma olen terve eilse tööpäeva jooksul märganud siin tihedalt kõndivaid Hiina rahvusest kodanikke ja see ületab minu igasuguse kontsentratsioonipiiri, kui palju on hiinlasi Eestis. Kadriorus peaks olema iga-aastane tähistus, mida korraldab linnavalitsus. Ja siis meie teeme Tallinna Ülikoolis 4 päeval ka pidu. Nagu me teada saime, on saabumas hobusaasta ja hiinlased on selle üle väga õnnelikud. Aasta alguses käis Tudeng TV kohal Raadio 2 aastahiti galal. Külalised jagasid oma raadio kuulamise harjumusi ja paljastati ka hiti valem. Rauno Kuusik on jõudnud siia ETV telemajja, kus toimub selle aasta Raadio 2 aastahit 13. Ja oleme tulnud siia, et uurida välja, mis on hiti valem ja mis on see, mis tooks tudengid raadiole lähemale. Selleks küsitasime erinevaid raadio- ja muusikategelasi. Mis oli sinu tudengi või nooruspõlve suurim hitt? Neid hitte oli väga palju. Appi, nii raskete küsimustega kohe. Nancy, Pilgud ja nooled. Mis oli teie tudengipõlve või siis nooruspõlve suurim hitt, mis kohe meenub? Mul ei olnudki tudengipõlve. Ma olen plaaninud mitmeid hetki nagu tudengipõlve, aga ma ei ole kunagi nii kaugele jõudnud, sellepärast alati on mingi bänd vahele tulnud. Ja mul ei ole lihtsalt lastud õppida, ma olen metsikult tahtnud, aga peale keskkooli, või tegelikult juba peale 8. klassi ma hakkasin bändi tegema, tegin ja siiamaani välja teen. Aga suurim hitt, mis mulle kohe meelde tuleb, on Anarchy in the UK, Sex Pistols. Seda on väga keeruline öelda. Midagi Pixies ja Tromplemondi pealt. Alec Eiffel äkki. Mis oli sinu tudengi või nooruspõlve suurim hitt?
Oi, võt neid asju ma ei tea. Hiti küsimused ja minu küsimused. Et ma võtaks kohe järgmise. Selge, aga mis on siis hiti valem? Ahaa, seda ma tean, aga ma ei ütle. Tulista puusalt. Selline väike konks, hukk, mis sind kohe nagu loo algusest kaasa tõmbab, et see on nagu kõige olulisem, ma arvan. Ja lihtsasti meelde jääb. Nii lihtne ta ongi. Ei ole olemas sellist ühte kindlat süsteemi, et selle alusel teha, siis loost saab hitt, et loost tihtipeale saab hitt aja jooksul. Inimesed teevad sellest loost nagu laulumisele meelde. Mis on teie arvates hiti valem? E võrdub MC ruut, absoluutselt. Aga ühtegi niisugust selget noodi ja akordide kombinatsiooni ma ei suuda praegu nagu välja tuua. Huvitava kombel oli sama vastus ka Sven Lõhmusel. Oli või? Jah. Aga järelikult see töötab. Head sõnad, meelde viis, hea produktsioon, aga täpsemalt valemit ma veel ei tea. Mis sa arvad, mis oleks see, mis tooks tudengid raadio kuulamisele lähemale? Ma arvan, et tudengid tooks raadiokuulamisele lähemale see, kui nad ise saaksid ka raadiot teha. Ameerikas on väga oluline on kolledži raadiote traditsioon ja tõesti seal on tuhanded noored igal aastal harjutavad, saavad meistriks, teevad huvitavaid saateid, ise loovad raadiot ja niimoodi see raadio läheb neile kõige paremini hinge. Eestis võiks ka midagi sellist olla, minu meelest. Kui nad teevad autojuhi loed ära ja kogu aeg autoga ringi sõidavad, siis nad lihtsalt peavad raadiot kuulama. Tudengitele autod kõigile. Jah. Ma arvan, et üks vinge, tore saade või midagi siukest. Ja kindlasti hästi aktiivsed saatejuhid on need, kes hoiavad publikut raadio ääres ja kuulamas. Kui te teada saate, siis öelge mulle ka, siis ma saaks seda ise töös kasutada, et ma praegu momendil jään vastuse võlgu. Et ühikapeod peaks käima raadiosaatel. Mitte, et igaüks topib oma klapid pähe ja tants käib nagu erineva muusika järgi. Nagu kuulsite, emotsioonid ja vastused erinesid nagu öö ja päev selle aasta Raadio 2 aastahitilt. Mina olen Rauno Kuusik, nägemiseni. Tudengid on teada-tuntud seiklejad, kuid tihti ei ole nende finantsolukord väga kiita. Meie reporterid otsustasid välja uurida, kas odavama vaadata ringi Eestis või reisida välismaale. Reisimine on lahe, kuid tihti kulukas. Võtsime Tudeng TV-ga endale ülesandeks välja selgitada, kumb on odavam. Kas trip Stockholmi või reis Tartusse? Me oleme kohe Rootsis ja esimeseks ülesandeks on meil saada võimalikult odavat kesklinna. Siis peame me lahendama 6 ülesannet ja tagasi jõudma normaalsel ajal laeva peale. Teeme ära. Me jõudsime Tartusse. Me jõudsime Stockholmi. Ja me lähme jala kesklinna nüüd. Me oleme vaesed. Me teeme Tartule ära. Pojasrolka challenge is on. Tudengile. Oleme jõudnud esimesse sihtkohta. On aeg osta kohvi. One coffee, please. One coffee. Yes. Saime kohvi kätte. Jalutasime kesklinna poole ja leidsime ühe muuseumi. Sinna on sissepääs tasuta iga reede, aga kuna täna on neljapäev, siis on 80 krooni. Kuhu läheb tudeng Tartus? Muidugi Ahhaa teaduskeskusesse. Me leidsime Stockholmi kõige lahedama söögikoha, Vigarda burgare. Ja me läheme nüüd vaatame, mis meile süüa antakse.
Mina siin Tartus söön, aga lõhekookos on püree suhtu. Kohalik vaatamisväärsus, Tartu kaubamaja. Oleme jõudnud oma vaatamisväärsuse juurde, see on Hedvig Eleonora Šürka ehk eesti keeles Hedvig Eleonora kirik. Ja see on väga lahe vaatamisväärsus, see on hästi populaarne kohalike seas ja ka turistide seas. Siin on palju pulmi, üritusi, kontserteid. Lahe! Need on suudlevad tudengid. Siin käivad Tartu tudengid suudlemas. Oleme jõudnud siia Nööbroplanni ja Sivulgaatoni ristile jõe äärde kuningliku draamateatri juurde. See on väga hea teater, Rootsi üks parimaid, siin praegu näidatakse Don Giovannit, siin on kuldsed kujud, siin on palju rahvast, palju sebimist. See on tase. Meil läks Rootsis nii kiireks, et tagasi sadamasse saamiseks me peame võtma metroo. Ma võtsin endale juustu, saiakese, jogurtit ja muffini. Päris hea on. Õhtusöögiks leidsime poest kiirnuudleid, klassikaline. Aga kuna spiraali ei tohi laeva kaasa võtta, sest et tuleohutusnõuded, siis ma pean neid vist kuivalt sööma. Palmuks siider. Milline kiire teenindus, aitäh! Laeva peal on näiteks siider sooduskupongiga 2,25. Pintet Tartu! Tartus luban endale vahel hubases miljöös klaasikese siidrit. Siis magamiskoha leidmisega laevas probleeme ei ole. Head uudised, me oleme Mart Leiniku kooli juures. Aga hostelit siin küll ei ole. Olen jõudnud Pepleri hostelisse, kuhu asun ka öömajale täna. Kas nad lubavad Tallinna tudengil Tartus ööbida hostelis? Pepleri hostel ei võtnud mind vastu. Kõige parem on siiski magada laeva poolt pakutavates kajutites. Mul on suva ja ma olen Tallinnasse. Oleme õnnelikult Tallinnast tagasi ja aeg on tõehetkeks. Kumb reis oli odavam, kas reis Stockholmi või reis Tartusse? Minu Stockholmis kulus näiteks 34 eurot 13 senti. Tartus läks meil aga 39 eurot. Nagu näha on tudengil odavam minna isegi Stockholmi kui Tartusse. Tänaseks kõik. Värsked uudised on teie ees juba järgmisel nädalal. Kohtumiseni! Ciao!